Singx Nzung 40. Ceng Ziouv yaac tov ninh tengx jiu bun dorh nzung nyei mienh, Ndaawitv zoux nyei Singx Nzung. Yie longc noic zuov jienv Ziouv. Ninh bungx m'normh muangx haiz yie tov nyei waac. Ninh cie yie yiem zuqc mietc nyei kuotv cuotv daaih, se ndo haic, nyouh haic nyei wuom-bamc, bun yie nyei zaux souv wuonv yiem la'bieiv-zorng gu'nguaaic, bun yie nyei zaux-mbiec caaiv duqv wuonv. Ninh bun yie nyei nzuih baaux diuh siang-nzung, se ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei nzung. Maaih mienh camv nyei duqv buatc ziouc gamh nziex aengx sienx kaux Ziouv. Haaix dauh sienx kaux Ziouv, maiv huin mingh lorz zoux mau, ceng-hlo nyei mienh, caux dorngc jauv gan jaav zienh nyei mienh, wuov dauh duqv orn-lorqc aqv. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Meih weic yie mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic camv. Meih weic yie mbuo hnamv cuotv nyei za'eix maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv taux meih. Se gorngv yie mingh zunh mbuox mienh, zungv maiv haih saauv maiv zienx. Meih maiv zeiz oix mienh buov zieqc caux fongc horc nyei ga'naaiv. Meih maiv zeiz lorz ziangh dauh buov zieqc nyei saeng-kuv fai fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Mv baac meih bun yie maaih m'normh muangx duqv haiz meih nyei qiex. Yie ziouc gorngv, Mangc maah! Yie daaih aqv. Yiem wuov sou-njunc fiev jienv yie nyei jauv-louc. O yie nyei Tin-Hungh aah! Meih nyei leiz-latc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz. Yie a'hneiv ei jienv meih nyei eix zoux. Yie yiem mienh camv gapv zunv nyei dorngx zunh njoux en nyei kuv fienx. O Ziouv aah! Meih hiuv duqv yie nyei nzuih meix maiv dingh liouh nyei zunh. Yie maiv zorqv meih tengx yie mbuo nyei njoux en bingx jienv yie nyei hnyouv. Yie gorngv meih ziepc zuoqv nyei hnyouv caux meih nyei njoux en. Yie yiem mienh camv gapv zunv nyei dorngx, maiv gem jienv meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh caux hnyouv zingx nyei jauv. Ziouv aac, tov meih maiv dungx ngaengc jienv maiv korv-lienh yie. Meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie yaac bun meih nyei zien leiz zanc-zanc beu jienv yie. Maaih ciouv nyei zeqc naanc zungv saauv maiv hingh weih gormx yie. Yie nyei zuiz zunc zaaic yie, taux yie mangc maiv buatc haaix nyungc. Zuiz gauh camv jiex yie nyei m'nqorngv nyei mba'biei. Yie nyei mba'nziu yuqc nzengc. O Ziouv aah! Tov meih nqoi eix njoux yie. Tov Ziouv siepv-siepv nyei tengx yie. Tov bun oix zorqv yie nyei maengc wuov deix mienh zuqc nyaiv zuqc lunc. Tov bun dongh a'hneiv yie zuqc kouv wuov deix tuix nzuonx nqa'haav yaac zuqc baaic hmien. Tov bun gorngv, Haav haav, bun yie wuov deix zuqc nyaiv, zuqc baaic. Tov bun yietc zungv daaih lorz meih wuov deix njien-youh orn-lorqc. Tov bun hnamv meih nyei njoux en wuov deix maiv dingh liouh nyei gorngv, Ziouv za'gengh hlo haic. Mv baac yie se kouv jomc haic. Tov Ziouv jangx yie. Meih se dongh tengx yie, njoux yie wuov dauh. O yie nyei Tin-Hungh aah! Tov meih maiv dungx ngaih.